Bienvenue au Jardin sauvage. Pour célébrer le jour de la Terre, je vous invite à ce voyage en images, accompagné de poèmes brefs d'auteurs provenant de différents endroits du monde. Ma Maison la Terre est un mouvement poétique international de sensibilisation au respect de notre planète. Fleurs sauvages, un sentiment incroyable de liberté. La Terre est à la fois la matrice originelle et la mémoire vivante inscrite dans le corps des humains. Notre vie est indissociablement liée à la vie sur Terre. Au bord des routes, le balai des coquelicots, vent fort printanier. Ami éthéré, prends-moi par la main, là où sont les fleurs sauvages, errent les esprits libres, les abeilles, les papillons et moi. Journée d'enchantement, lieu préservé. Sous mes pieds, les plantes indigènes, l'espérance renaît. Les mauvaises herbes apportent des papillons colorés à mon jardin sauvage. Dans le panier d'osier, ortie et pissenlit, soupe de printemps. Germer dans les prés de fleurs sauvages, l'esprit libéré des barrières, un pissenlit soufflant dans le vent. L'adjectif sauvage est principalement utilisé pour décrire une plante ou un animal vivant en liberté dans la nature. À l'opposé de civilisé, cultivé ou domestiqué, dans une société comme la nôtre où règne l'artificialité, ce mot prend souvent un sens péjoratif. Pourtant, tout ce qui est sauvage est un élément précieux pour la biodiversité. Entre deux pierres, les fleurs sauvages poussent. Pas de permission. Elles chantent leur existence sous le poids des silences. On nous dit mauvaise, vois notre diversité, notre médecine. Au bord des chemins, tu rêves de connaître tous nos noms. Jachère fleurie, papillons et libellules, libres comme l'air. Milliers d'herbes folles, et pourtant, ce coquelicot. Sur son manteau, l'or des boutons d'or, rire jaune. Première chaleur, les lézards au soleil, le long du grillage. Jardin abandonné, les mulots en liberté, sous les mottes de terre. Petite musaraigne, des anémones sauvages dans le pré. La biodiversité désigne l'ensemble des êtres vivants et les écosystèmes dans lesquels ils vivent. Cela inclut l'ensemble des milieux naturels et des formes de vie, plantes, animaux, champignons, bactéries, microbes.
ainsi que toutes leurs interrelations, dont nous-mêmes faisons partie. Jour de pluie. En fin de sortie, les vers de terre. Insomnie. Les petits pas du hérisson sur le gravier. Entre orties et ronces, frissonnement parfumé. Buisson d'églantine. Roseau dans le vent. Parmi les buissons de baies, la mésange bleue. Demi-pomme. L'écureuil grignote d'abord les pépins. Depuis plusieurs décennies, on assiste à un effondrement rapide de la biodiversité, menacée par les activités humaines. Les causes sont la destruction des habitats naturels, déforestation, dérèglement climatique, surexploitation, pollution, pesticides, herbicides, plastique, suppression des haies, bétonisation à outrance, élevage intensif. Balade en forêt, cachée sous les taillis, l'odeur des fraises des bois. Souffle suspendu, des chevaux sauvages dans la clairière. Premier jour chaud, dans les bois se réveillent loire et marmotte. Neige dans la nuit, un loup solitaire sur la chaussée. Que faire? Soutenir une agriculture agroécologique, respectueuse des sols et des écosystèmes. Laisser des parcelles de terrain en jachère. Planter des arbres et sauvegarder les forêts. Permettre à nos jardins de s'ensauvager quelque part. Préférer cultiver les plantes qui attirent les pollinisateurs. Clair de lune, la longue sérénade des grenouilles. Concert en soirée, les grenouilles dans les temps coassent. Il pleuvra. Lentement, le long du sentier de la forêt enchantée, les souvenirs rebondissent entre les feuillages et la prairie.
l'eau affleure, à la fraîcheur du printemps, le saumon de retour. Dans le gris du ciel, le vol brillant des mouettes, juste avant les vents. Dans l'univers, il y a des milliards de galaxies. Dans notre galaxie, il y a des milliards de planètes. Mais il n'y a qu'une seule Terre. Saccage en forêt, encore un nouveau rond-point. Pour le fond affolé, plus de talus de tusilage. Les vieux arbres en tremblent. Personne n'a sauvé le Moonjack, grièvement blessé. Chagrin éternel. Savane africaine, bon léger des impalas, sous l'astre de plomb. Vent frais après la pluie, les chants d'oiseaux inondent. Parfum d'acacia, les tambours du calao, le soleil descend. Les girafes vont en silence vers les ombres du baobab. Dans ce moutia, sur la plage, un feu de joie, à peine allumé. Jusqu'au rivage roule une noix de coco de mer. Jardin tibétain, à l'ombre de l'Himalaya, des pommes noires. Jardin zen, le silence de la bruyère. Coucher de soleil rouge, on joue du didgeridoo. Au loin, près du monolithe, un diable épineux. Pour les peuples amérindiens, la tortue est un symbole de la terre-mère sacrée. Ils la considèrent porteuse du monde et de l'humanité. De par sa lenteur, elle symbolise le calme, la persévérance et la sagesse. Au nord, la terre, l'eau, les fleurs, les animaux. Riwakatanka. Entrons en relation d'harmonie avec la nature. Ensauvageons-nous. Cessons d'agir en maîtres de la terre. Entrons en relation d'empathie et de collaboration solidaire avec le vivant. Soyons les jardiniers de la terre. Gloire du matin, comme elles fleurissent, insouciantes du lendemain.
Maison d'été, la famille a construit à côté de la Mélisse. Maison à vendre, les papillons font le tour du propriétaire. Verger sauvage, près du bûcher effondré, la primavère. D'une herbe à l'autre, la danse d'une sauterelle, légèreté, le piquet d'un oiseau, et c'est la fin du bal. Le chant de colza aux portes de la ville. Jusqu'à quand? Au cœur des alpages, tous les parfums se mélangent. Proche des sommets, encore quelques névés. Jusqu'à quand les verrons-nous? Espaces urbains, règne du béton armé, routes goudronnées. Dans la fissure du mur, une fleur en résilience. Battre le tambour avec le pouls de la terre et tout le vivant, tels les arbres s'aligner, en bas, en haut et en chœur. Merci à tous pour votre attention et n'oubliez pas de vous inscrire à ma chaîne YouTube. À bientôt pour une nouvelle vidéo sur ma maison la terre.